Индіркі Пазы аалдағы культура туразында ӱр ниместең понедельниктең вторникте хакас сарыннары паза кӧг тиріглерінің сіліг ӱннері истіл сыхханнар. Мындағ чапсых алызығларның сылтаа чайаачы устар Рустам Иптышевнең Николай Разумов паза аал чӧбіндегі чуртағҷыларны хакас кӧг тиріглеріне ӱгрет сыхханында полча. Ағбанда ӱгренчем дее, анаң паза кӧг, ниме, сапчаң ӧмелердең хада тоғынып, піди аалларҷа чӧрчебіс. Анаң аалдағылардаң хада тоғас, піди чоохтас, ана пірее хатап киліңер тіп чоохтанҷаңнар. Анаң соонаң хайди, ниме, киліскен, мынай хайди оңдайдаң, ниме, саңай чоох иди киліс пирген. Анаң пеер кӧні килгебіс дее, мында ам хынчабыс мында. Арғызымнаң хада иккеннең килчебіс, Николай Николаевич Разумовтаң хада. Ол гитара апча, а мин, ниме, тадар нимелерін апчам. Иди тӧрт аалдағы чонға амды чатханнаң, хомыснаң, хобырахнаң, тимір хомыснаң паза гитаранаң ойнирға ӱгреніп аларға оңдай пирілче. Орындағы школада паза культура туразында чатханнаң хомыс ла пар. Пасха кӧг тиріглерін чайаачыларға постарына хада ағыларға килісче. Олғаннар уроктар соонаң школада алай клубта пірее туста тығырыма чыылыс парчалар. Олар кӧг тиріглерінең ойнирға ӱгреніп алар ӱчӱн тескіде турыбысчалар. Сағам чайғының тынағ тузы парчатханда, палаларның кӧбізі школа лагерінде тынанча паза иб аразында хайынча. Андағ даа полза, пос тус тап, ӱгредіге килібӧкчелер. Палалар кӧп чӧрчелер, ниме, табырах ойнирға сағынчалар, хайди чоохтирға, ниме, тартынчалар ойнирға. Кӧзіт пирзең, чатханнаң ойнап пирзең, хомыстаң ойнап пирзең, анаң оолахтарға хайлап пирзең, оларға ӱріністіг. Хай пірезі хатхырчалар, испинчелер полча. Олар тиисчелер, мындағ пістің Ағбандағы пістің, ниме, кӧг ӧмелері килчелер, олар кӧзітчелер мында киліп олғаннарға. Аны кӧріп алып, анаң ӱгретчең дее постары киліп ӱгренчелер. Ӱгретчі Рустам Иптышев Ағбандағы музыка колледжінде сарнирға саблығ артист Клара Сунчугашевадаң ӱгренген. Анаң пірге «Кӱн чахайағы» паза «Чон кӧглері» ансамбльлерінің араласчызы полған. Соонаң «Пахпыр» рок-группада, «Аран чолы» фольклор ӧмеде узун таптаан. Амды чыыл парған узын аалдағы чонға айландырча. Ізеніс пар, мындағ чайаачылар Асхыс чирінде тоғынчатханда, тӱрчедең мының паза пір саблығ ӧме сығыс килеріне. Альберт Колумаев, Леонид Карачаков, хабарларға.